Cin hong pulak nuam masa hi. Tehkana nei lo hatna cih pen a khatna, tupna khat tungah khawl kingkeng lo a kalsuan ding. Leitungah mihing khat le khat hi zong kim le pam a om i gual le lawmte tawh i ukna i sepnuamnate khatvei tangin a kibah thei zel hang. I mai le muna ding i tupna i ngimna cih kibang sim thei kan lo hi. Bang dia i cih leh mihing cih pen i hinkhua i tuah thu ta le i nuntakna hamsiatna cih a kibah lo hi ahi hi. Tua ciang a kibang lo i nuntakna hamsatna i cihna le a beisa i hinkhua i tuah thu le la cih mi zosia'n i mithai mukhawl thei khin pai ding hi. I deihna khat sil khat i tang zo nading, i ngah zo nading in i thalawhnate tungah tupna kikoih a, tua i tupna tungah zong bangzah ta in deihna lungtang i nei cih pen thupi mahmah hi. I mai le muna i tung nuam dinmun khat tungah i tang nuam gualzawh lawhcin nadingin i tupna tungah deihna lungtang i nei sia hi leh i ngimna lampi tungah zong sawtpi tak in kikalsuan zo lo ahi hi. Tua ciang i mai le muna i tang nuam lawhcinna bangin i tupna i ngimna khat tungah khawl kingkeng lo a